aquí ya con la tormenta Yeta. La tormenta está haciendo estragos aquí en Miami, Florida ya. Inundaciones por todos lados. Inundaciones todo el día, ayer todo el día, hoy todo el día, inundaciones por todos lados. Imagínense, aquí está haciendo cagadal, en el país de uno fue peor la cosa. Tanta agua, agua, agua todo el tiempo. Que la crisis que viene es perra.
ahorita las casas están full de agua. Y estas palmeras como mierda se caen. Full de agua, papá, full de agua. Bueno, mi gente, ahí les voy a estar informando a ver qué pasa durante todo este día y durante mañana con lo de la tormenta. Cuídense.